Muy buenas chicos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy les traigo un nuevo video que se llama Ruidos Cardíacos. ¿Qué son los ruidos cardíacos? Son ruidos cortos y bien definidos que se provocan por el cierre de las válvulas cardíacas. El origen de esta son los fenómenos mecánicos de apertura y cierre de las válvulas cardíacas y la turbulencia producida por el flujo de sangre circulante. Estos ruidos se los pueden oír a través de los focos de ocultación en el corazón. En nuestro canal tenemos un video en el cual hablamos exclusivamente de los focos de ocultación del corazón. Te recomiendo que le eches una mirada para que puedas entender esto con mayor facilidad. Generalmente existen dos ruidos cardíacos fisiológicamente. En algunas ocasiones puede haber un tercer ruido y en otras, menos frecuente, un cuarto ruido cardíaco. Hoy hablaremos de los cuatro ruidos cardíacos que debes de conocer. El primer ruido cardíaco se da por el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Estas son la válvula mitral y la válvula tricuspidia. El segundo ruido se da por el cierre de las válvulas sigmoideas, también conocidas como semilunares. Estas son la válvula pulmonar y la válvula aórtica. En el segundo ruido cardíaco, que se da por el cierre de la válvula aórtica y la válvula pulmonar, se dice que estas válvulas se cierran aparentemente casi al mismo tiempo. En esta parte es de vital importancia que conozcas los fenómenos del ciclo cardíaco, ya que los ruidos van a ocurrir en las fases del ciclo cardíaco. Si no lo has visto el video de ciclo cardíaco, puedes revisarlo en mi canal. Tenemos dos videos en el cual te explican de manera sencilla todo lo que ocurre en el ciclo cardíaco, para que puedas entender de aquí en adelante con mayor facilidad. Bueno, el primer ruido cardíaco va a ocurrir al inicio de la sístole. El segundo ruido cardíaco va a ocurrir al inicio de la diástole. El espacio que hay entre el primer ruido y segundo ruido cardíaco es conocido como el silencio menor. Este ocurre en la fase sistólica del ciclo cardíaco. Todo ruido sobreagregado, como ser los ruidos patológicos que ocurran en este silencio o en esta fase sistólica, van a ser catalogados como ruidos sistólicos. El espacio que hay entre el segundo ruido y el primer ruido cardíaco va a ser conocido como el silencio mayor. Este ocurre en la fase diastólica del ciclo cardíaco. Cualquier ruido sobreagregado en este silencio va a ser catalogado como un ruido diastólico. Y posteriormente se repite nuevamente las fases del ciclo cardíaco. Sístole, diástole, sístole, diástole, y así sucesivamente. Una vez comprendido por qué se da el primer ruido cardíaco y el segundo ruido cardíaco, vamos a ver las diferencias que existen entre ambos ruidos. Vamos a ver que entre el primer ruido y el segundo ruido existen diferencias a nivel del tono y de la duración. El primer ruido cardíaco tiene un tono grave y tiene mayor duración comparado al segundo ruido, mientras el segundo ruido cardíaco tiene un tono agudo y menor duración comparado al primer ruido. Algunos libros tratan de explicar por qué se dan las diferencias entre el primer y segundo ruido cardíaco. El primer ruido cardíaco dice que tiene el tono grave y tiene una duración mayor, y esto se dan por las características anatómicas que tienen estas válvulas. Por ejemplo, la mitral y la tricuspidia tienen un tamaño mayor en cuanto a comparación en el anillo y el área que tienen estas válvulas, comparando a las válvulas semilunares. Si yo hago una relación, imaginemos que yo tengo un tambor, esos que usan en las orquestas. Si yo golpeo el tambor, este genera un ruido de tono grave y tiene una duración considerable. Mientras el segundo ruido cardíaco, que tiene un tono agudo y tiene una duración menor, es porque el tamaño, el del anillo y del área de estas válvulas sigmoides o semilunares es considerablemente pequeña. Comparando, imaginemos que yo tengo un bongo, que sería como un tambor pequeño. Cuando yo golpeo este bongo, genera un ruido de tono prácticamente agudo y tiene una duración pequeña. Entonces eso más o menos nos explica por qué el primer y el segundo ruido tienen esas características que los hacen diferentes. Conocer la causa del primer ruido y el segundo ruido y al conocer las diferencias que existen entre ellas, ahora debo saber diferenciar los ruidos en la auscultación cardíaca. Y esto se podría hacer gracias a la onomatopeya que los libros consideran parecido a los ruidos del corazón, como ser el loop-doo. La onomatopeya loop-doo
trata de hacernos entender las diferencias que existen entre el primer ruido y el segundo ruido. Loop vendría a ser un tono grave y con mayor duración, semejante al primer ruido, y dub vendría a ser un tono agudo y con menor duración, semejante al segundo ruido. Entonces vendría a ser de esta manera: loop dub, loop dub, loop dub. Espero que estén entendiendo, porque ahora vamos a poner los ruidos reales que se escuchan al ocultar el corazón de un paciente normal. Escuchen el primer y el segundo ruido cardíaco. Escuchen la diferencia. El primer ruido, escuchen, es un tono grave y tiene mayor duración comparado al segundo ruido. Escúchenlo bien. Y suena como la onomatopeya. Loop dub, loop dub, loop dub, loop dub. Bien, comprendido los dos ruidos fisiológicos que tenemos en el corazón, ahora vamos a ver el tercer y el cuarto ruido. El tercer ruido cardíaco. Este se da en la fase diastólica, por eso es considerado como un ruido diastólico. Y este ocurre generalmente en el primer tercio de la diástole. En esta fase, la sangre de la aurícula está pasando al ventrículo. Esta sangre va a golpear con las paredes del ventrículo. Se va a encontrar con una pared ventricular con dificultad para distenderse. Esta falta de distensibilidad en la pared ventricular va a hacer que cuando la sangre entre en contacto con las paredes del ventrículo generen unas vibraciones. Estas vibraciones van a ser conocidas como el tercer ruido cardíaco. Es decir, el tercer ruido cardíaco se da por las vibraciones de la pared ventricular al final del llenado ventricular rápido. Espero que vayamos entendiendo. El tercer ruido nos está diciendo que ocurre cuando el ventrículo se está llenando de sangre rápidamente. Y eso ocurre en el ciclo cardíaco. En las primeras partes de la diástole hay un llenado ventricular rápido. Entonces el problema aquí es el ventrículo. Por eso es que va a haber, incluso en algunas situaciones, el tercer ruido puede ser fisiológico, como ser en niños, jóvenes, mujeres embarazadas, incluso en algunos tipos de anemia. ¿Y cuándo el tercer ruido es patológico? Cuando el paciente presenta insuficiencia cardíaca, insuficiencia mitral, comunicaciones interventriculares, tirotoxicosis. En estos pacientes va a haber un tercer ruido, pero esto ya es patológico. Si nos damos cuenta, en los pacientes con insuficiencia cardíaca o alguna valvulopatía, incluso las mujeres embarazadas o los niños, estos se caracterizan porque tienen mayor cantidad de volemia, es decir, tienen una mayor sobrecarga de sangre en el corazón. Y ahora, si tenés un corazón con dificultad para distenderse a nivel ventricular y además tenés mayor cantidad de sangre, esto va a hacer que aparezca con mayor frecuencia un tercer ruido cardíaco. Si nos ponemos a ocultar a un paciente y este resulta tener un tercer ruido cardíaco, más o menos la onomatopeya nos dice de la siguiente manera: dum tata, dum tata, dum tata, dum tata. ¿Qué nos está diciendo? Que el ruido va a ocurrir después del segundo ruido cardíaco. Escuchen bien: dum tata, dum tata, dum tata. Bueno, veamos entonces cómo sería la ocultación en un paciente real. Escuchen bien el tercer ruido. Fíjense que esto ocurre en la fase diastólica y inmediatamente después del segundo ruido. Tienen que tener en cuenta esas diferencias, porque ahora vamos a ver el cuarto ruido. El cuarto ruido cardíaco. Este ocurre en la fase final de la diástole. Por eso algunos libros lo consideran como un ruido presistólico. El cuarto ruido cardíaco se da por la eyección auricular forzada a un ventrículo rígido. Si recordamos, en la fase final de la diástole se da la sístole auricular. Esta expulsa sangre hacia un ventrículo que se encuentra rígido. ¿En quiénes se encuentra rígido? En todos los ventrículos que tengan hipertrofia. Y si recordamos, ese concepto de la hipertrofia es un proceso de adaptación, es decir, hay patologías de base. Por eso es que el cuarto ruido siempre va a ser patológico, porque los pacientes que tengan hipertrofia tienen una enfermedad de base. Ejemplo, una hipertensión arterial, una miocardiopatía hipertrófica, valvulopatías, etc.
Es decir, el cuarto ruido se da por la aceleración del llenado diastólico secundario a la contracción auricular. ¿Y qué pasaría ahora si nosotros por coincidencia nos ponemos a ocultar a un paciente y resulta que este tiene un cuarto ruido? ¿Cómo sería? ¿Cuál es la onomatopeya? Es trunta, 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 trunta. ¿Qué significa? Que el cuarto ruido está ocurriendo antes del primer ruido. Por eso también es considerado como presistólico. Bueno, ahora veamos cómo sería el verdadero ruido. Escucha bien, fíjate cómo el cuarto ruido está ocurriendo delante del primer ruido. ¿Puedes ver la diferencia? Increíble, ¿no? Bueno, llegamos al final. Si realmente te gustó este video, por favor, déjame tu like, suscríbete a mi canal, actívame la campanita de notificaciones para que seas el primero en enterarse cuando vuelva a subir un nuevo video. Y además, déjame en los comentarios qué temas me sugieres para mi siguiente video. Conmigo será hasta una próxima ocasión.